Паян тӗнчери чи паллӑ опера артисчӗсем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑнчӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ йӑлана кӗнӗ опера фестивалӗ кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртет. Классика музыкин юбилейлӑ фестивалӗ оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшчен иртет. Вӑл Гаэтано Доницеттин «Любовный напиток» премьерипе уҫӑлать. Асӑннӑ оперӑри ӗҫсем 19-мӗш ӗмӗрте пулса иртеҫҫӗ. Куракансене артистсен тумӗсем те тыткӑнлама кирлӗ. Республикӑри паллӑ костюмерсем вӗсене хаклӑ йышши пусмасенчен ҫӗленӗ. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче сцена ҫине Джузеппе Вердин «Бал-маскарад» оперипе Мускаври паллӑ солистсем тухӗҫ. Унтан опера сценин тӑватӑ патши кӗвӗ уявӗ пулӗ. Пӗр каҫра контртенор, тенор, баритон тата бас сасӑсемпе киленме май пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чулхулари Пушкин ячӗллӗ оперӑпа балет театрӗн труппи савӑнтарӗ. Фестиваль юлашки кунӗнче опера искусствине кӑмӑллакансене гала-концертра Раҫҫей тата ют ҫӗршыв артисчӗсем пултарулӑхне кӑтартӗҫ. 2005 ҫултанпа опера фестивалӗ республикӑри хуласемпе районсене те каять. Кӑҫал раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче фестиваль Пӑрачкавра пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов.